Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na kĩthaitho kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe. President Ruto kũweta silikalĩ yake yĩthũkũma vate kũvathũla, aiweta vata wake nĩ kũtongoesya nthĩ yĩ na ũũmwe. Spika Wetangula kwenda ateti kũnenga ndaĩa IEBC na kũekana nayo ĩthũkũme vate kũlikĩlĩĩlwa. Atongoi ma DCP kũtũla mũtĩ Ruto maimũweta onzetye ũkwati kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa kũtũnga nthĩ na ĩtina. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtũkũelesya ũndũ mũutĩa na maũtato mambĩĩie ĩtina wa nzama ya IEBC kwoseleela ũvisi. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwasya kana wendi wake nĩ kũtongoesya nthĩ ĩkwatene kwa ũũmwe na ĩngĩ kwĩkĩĩthya vai kĩsio o na kĩmwe kya nthĩ ya Kenya kĩũvathũlwa kana kũtwĩlya ĩtina kĩ-maendeeo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũkũsĩĩa kwilĩĩlwa moko kwa Bishop mweũ wa ĩkanisa ya AIC Masakũ, Benjamin Kalanzo, Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ yake nĩkwĩanĩsya mawatho onthe ala yanengie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩve. Ndavũthĩĩsya mũno ũteti wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ala waweta ta methĩĩtwe maivũthĩĩsya maendeeo moo. Daniel Mwongela nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kyathĩ kya ũthaithi na kwĩĩlwa moko kwa Bishop na mũnini wake vaa kanisanĩ wa AIC Bomani. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, na ĩla yooka ĩtina wake kwĩthĩa ekalĩte ĩvinda yĩasa ateũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwaelesya kana nũkũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika kĩla ĩlembetanĩ vate kũvathũla ĩlembeta o na yĩmwe. This government belongs to all Kenyans, and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10, kwa mara ya kwanza, tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day. Watu wajue Kitui ni Kenya, na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. You know? Kura imeisha, iko nyuma. Today, I am the leader of this nation. And I must lead this nation as one united nation. Wa ĩvindanĩ yu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya siasa sya amwe ma ateti ũkalĩkonĩ wa ũlei, ala maweta kana methĩĩtwe maivũthĩĩsya mawathani ala ũnenganĩte na ala wanenganae ĩvindanĩ ya ũsakũani, na weta kana eanĩsya kĩla ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, "Wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise." Mimi nataka niwaeleze, it is not over-promising. We are raising our ambition as a nation. Unajua, kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo, average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. Nake Bishop wa kanisa wa AIC vaa nthĩ ya Kenya, Abraham Mulwa, nĩwaelesye kana atongoi nĩmaĩlĩte ũthokya mũsumbĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda atwaĩsye ndambũka ũndũ ũla wookĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Nguawa ta nĩ mũsumbĩ kũmũkĩla. Yu inyw'ĩ thĩna wenyu wĩthĩawa wĩ kyaũ? Nĩngũmwĩsũva. Nĩngũmwĩsũva. Mũsumbĩ oka nĩwendeewe ĩla yaũ? Na nĩĩw'a mũineena ndaĩle ũka kũũ, nĩenda ũmanya ũsu ũkwasya ndaĩle ũka kũũ, nĩ kwethe kana ĩkwosũe. Nũndũ ndwĩ na right ya kũmwĩa ndaĩle ũka kũũ, wĩmwĩa ndeũka kũũ, nawe ndũ ũndũ wĩkaa nĩ kana kwĩkwara. Ekai kwenda ũtw'ĩke ĩvutavutĩlya. Yũlũka, yĩvalũka vaa na kũkinya waĩ tũteetee. Mwambona siasanĩ. Na mwona ngĩneena, nũndũ nĩmũvalũkile. Na nyie ndineenaa siasa, na ndikũnaa siasa. Ũndũ wĩ o vo, ene nthĩ kwĩsĩla nzĩanĩ sya mĩtandao nĩmo maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayonany'a kũema kwĩanĩwa nũndũ wa atongoi ala angĩ, mũno ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ matananĩwa mwanya wa kũneena kyathĩnĩ kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani kũlika ovisinĩ, muutĩa na maũtato nĩmambĩĩie, na savalĩ ĩĩ nĩ kũkona ũneenany'a muutĩa ũla ateti mũlengonĩ wa serikali ya broad based methĩĩtwe mayũsukumĩa mũthenya keteme wa kana vena ĩvango ĩlũmu ya kũng'ea kura sya ũpresident ũnyuvanĩnĩ wa 2027, nĩ kana kwa nzĩa syonthe kwĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwakwata taamu wa kelĩ wa ũsumbĩ. Ndeto ii syĩthĩĩtwe syĩsukumĩwa nĩ ateti na anyanya ma President, na wa oyu mĩtũkĩ kũtũvĩa ndĩanĩ ĩĩ nĩ mũmbunge wa ODM, na yu metho monthe makũnũĩĩte nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC vamwe na mũvĩa wa ũũmwe wa NCIC kwosea matambya ma kĩmĩao ateti aa na syama syoo. Nĩ maũneeni ala kwa vanene meũvaka ndaka ũtonyekanu wa IEBC kũmbany'a, kũalany'a na kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnene wĩ na ũw'o, wĩthĩanu na aki mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. I, Erastus Edung Ethekon. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC kwavĩthw'a na kũthaa iatũ sya kũmbany'a maũnyuvani manini mokĩte vamwe na ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027, yu ndenany'a muutĩa kũkony'a ũng'ei wa kura ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, no kana kũĩkĩĩthya President William Ruto kwa nzĩa syonthe nĩwakwata taamu wa kelĩ ovisinĩ, nũsyokethisye ĩngĩ kwa ituu mbingĩ. Sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term. Ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri. Ũneenany'a ũũ na ũla vau ĩtinanĩ weevuvĩte mũno ĩvindanĩ yĩu watongoew'e nĩ anyanya ma President, ayũmbe William Kamket na Oscar Sudi. Maiweta kwa nzĩa syonthe vai ũndũ President William Ruto ũtw'ĩka president wa mbee kĩhistolia kũtongosya o term ũmwe. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunaweza ambia wewe rais, endelea kidogo. Kwani iko nini? Na ĩvindanĩ yĩla IEBC ĩnavĩthaw'a ĩvinda ĩte yĩasa ĩvĩtu, makomishona nĩmanakomanie na ũtao ũte ũmavuva wa Justice Martha Koome na kũmakũlya matũngĩĩe mũĩkĩĩo wa ene nthĩ methonĩ ma nzama ĩĩ kana yĩ na ũtonyi wa kũũngamĩa ũnyuvani wĩ na ũw'o na haki. The IEBC, as a constitutionally independent body, is not merely an election managing institution. It is one of the cornerstones of Kenya's constitutional democracy. Your work directly impacts the legitimacy of the government, the stability of our nation, and the confidence of the people in the rule of law and democratic governance. Na yu nzama ya kwĩkĩĩthya ũũmwe na wĩw'ano wa ene nthĩ, NCIC, nĩyamũkie na kũkũa mbwa We as NCIC have followed very closely utterances by politicians, particularly those that amount to hate speech, to ethnic profiling, or incitement to violence. Wasya ũla yu ũtongoi wa ĩũlũ silikalĩnĩ wamwĩie kwĩyumĩlya kũneena sanzũ na kũumanĩa ndeto sya ayumbe mũlengonĩ woo. Haitakubalika mtu yoyote kuinterfere na uchaguzi, si ndio? Yeah. So we condemn in the strongest term any person, be it from ODM, be it from any other political party. And as I've said, we have institutions in this country. We have the IEBC, who used to summon us every day to their boardroom when Chebukati was chair. For even a minor infraction, I would find myself there answering questions every day. We want the IEBC to summon these people. Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Mheshimiwa Faruk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform, kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you are talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu unasema ati hata kama ni kuiba, tutaiba. Hii ni kuharibu jina ya Kenya Kwanza. Na yu ũneenany'a wa IEBC, maũnyuvani na ũteti wa ũsumbĩ o syonthe siendee, ũla ũtaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua no ũendee na ndambũka yake kũya nthĩ ya Amerika, na nĩũendee kũmĩkima silikalĩ aimĩkonany'a na movalũku ma ũtongoi. Eweta silikalĩ mbee nĩyo ĩnongamĩe wanangĩko wa malĩ na ikw'ũ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, ndeto ila ileanĩlwe nasyo vyũ nĩ silikalĩ. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki enda Gachagua aeke kwelelũkya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya na ũvũngũ ũte na ũw'o o na vanini. Tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera, watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni two term? Ile kazi bila break. Akiwa hapa, alisema vita na mambo ya vurugu imepangwa na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Sasa baada ya siku mbili, umesahau ile ulisema ni William Ruto na Ichung'wah. Sasa umeenda Marekani, unasema ni Kithure Kindiki, kesho utasema ni Musalia. Be consistent even in your lies. As much as you are a truthful liar, at least be consistent in your lies. Sasa wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Crown iko na maana wakati iko kwa kichwa. Ikitoka kwa kichwa ni mabati. At even lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Wewe Soprano, that is very good. Ita boss yako. He is a pathological liar, you tell him what you are telling us. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote, the whole world. He's the biggest liar. So advise him that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ kũkwata livoti kwa wĩthĩa nĩwĩtha kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu nĩ kana MCA wa wodi ya Miambani kaũntĩnĩ ya Kitui Alex Nganga nĩwakũlya ene nthĩ wodinĩ kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, aiweta nĩwonete mĩsyĩ mingĩ ĩinyamaaw'a nĩ mbilu ya sivitalĩ. Nganga nĩwenda ene nthĩ kũia ũtee ũteti ũla wĩ nthĩnĩ wa SHA nĩ kana matetheke na kũeka kũsangĩthya ilovia sya ũiiti. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. MCA wa Mĩambanĩ ĩla ya Kitui Central na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Alex Nganga nĩwakũlya ene nthĩ kuma wodinĩ ĩsu meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA no kana kũkwata ũiiti mateũng'ang'ana na ngalama sya sivitalĩ. Nganga aineena na ene nthĩ nthĩnĩ wa wodi ĩsu nĩwaweta kana kadi ya ũiiti ya SHA nĩkũthũkũmaa vala wenda ene nthĩ meikatĩte kũlikya siasanĩ sya kadi ĩsu, aiweta kana nĩwonete itetheesye mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũĩva mbĩlũ nene sya sivitalĩ. Nũndũ no kĩndũ kĩseo, no kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa SHA. SHA. Kĩletwe NHIF. Tafadhali register SHA. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩingumĩsya mũndũ Kenyatta ataĩvĩte silingi. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩkwĩtwa SHA, nĩnonete kĩkumya mũndũ vaya Kitui sivitalĩ ataĩvĩte silingi. Kĩĩ nĩ kĩseo. Kĩla kĩseo to lasima twasye kĩseo. Kwoou mũregister SHA nĩ kana wĩse kwĩthĩa waĩ sivitalĩ, waiitwa no wĩnũke ũtakũĩva kĩndũ. MCA ũyũ endaa atongoi ma silikalĩ nene ala me wodinĩ ĩsu matetheesye ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa kadi ĩsu, aiweta kana nĩmaĩle kũkwata kw'oko silikalĩ nthĩnĩ wa syĩndũ sya vata ila siũtethya ene nthĩ ta kadi ĩĩ ya ũiiti. Kyo kĩla kĩseo ngamũtavasya-ĩ, na ngũthyũũka ngalĩko ĩno, nĩmeona my senior chief, Mũthoka is here, tafadhali. Ĩla tũũthi kũla tũũthi, anywhere we go, ona ethĩwa mathikonĩ, ona ethĩwa kanisanĩ, as national government officers, please tell our people about it. Tavya andũ maitũ ũseo wa SHA maregister. Ũũ ũka kavindanĩ kala nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nawetie kana kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye namba nini ya ene nthĩ nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti na kumya mwamũlo makivu matetheesye ene nthĩ nthĩnĩ wa kwĩyandĩkĩthya kadinĩ ĩsu. Nĩ livoti ya Vilingi Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nĩ ũvũkyo kwĩ ene nthĩ ala meikwatasya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Kĩambere, vala kĩw'ũ kĩĩ kyaie mbee wa myei 6 mĩvĩtu. Ũũ nĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ kũthooa mĩveleki ya ũkũna kĩw'ũ kuma silanganĩ ũũ, na ĩla ĩkũwetwa ta yo yakwamie na kũothotheea mwoo wa kĩw'ũ kwa ilungu yĩu yonthe. Ũũ wombũlwa nĩ MCA wa Mũmoni, Titus Kasinga, aimatha ene nthĩ kana thĩna ũũ nũũthi kũthela ĩtina wa mĩveleki ya ũkũna kĩw'ũ kwĩkĩwa ilungu ĩvũthũ yũkĩte. Lina Mũsangi na livoti. Onena na kameme ka MCA ũũ wa wodi ya Mũmoni, na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩĩsya kũseũvw'a kwa pump ii, nũkũweta pump ila syĩthĩĩtwe syũkũna kĩw'ũ silanganĩ ũũ ta syĩkĩiwe mwakanĩ wa 1997 ungu wa ũtethyo wa nzĩa ya Italy, vala syĩthĩĩtwe syũkũna kĩw'ũ myaka ĩĩ yonthe, na vala syakwamie vandũ va myei 6 nzelu na kũothothea mwoo wa kĩw'ũ. Syĩthĩĩtwe syĩkũna kĩw'ũ kwa kavinda kau konthe, ĩndĩ sinooka sinakũa, na syakũa syethĩaa site efficient, na syethĩaa siteũthũkũma, mwishowe syaũngama vyũ. Kĩmwasco, ĩla nĩyo company ĩla kĩmĩao na nĩ parastatal ĩũngamĩe ũthũkũmi ũsu, nĩyakũlisye county government ĩtetheesye kũa pumps isu, nũndũ maĩ na mbesa sya kũa, maĩ na mbesa sya kũa pumps isu. Kasinga nũkũweta kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kĩmwasco ta wĩthĩĩtwe ũũtetheeswa nĩ serikali ya Kitui kwaĩlya ũthũkũmi, na vala yu contractor ũendee kwĩkĩa pump ya mbee silanganĩ ũũ wa Kĩambere. Nĩ kana nendaa kwĩa andũ maitũ ma Kitui kana already silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnauie vombo isu, na vombo ya mbee, nũndũ ĩnauie vombo ilĩ, vombo ya mbee nĩyavikie site kũya Kĩambere taliki 10, nĩyo yavikie. Na ĩndĩ mĩvango ya kũkwatany'a kũkua kĩw'ũ ĩngĩ yambĩĩa. Ĩndĩ vombo ĩsu ĩkũka nĩneethĩie mwaki naw'o wĩ mũtile, na kũnaĩ na mbili nene ya milioni 9, na ngavana ana direct minista wa kĩw'ũ na CEO wake mahakikisye kana mbili ĩsu nĩyaĩvwa, kana nĩyashughulikiwa, nĩ kana ĩse kwĩthĩa mwaki nũtonya ũkonektiwa ĩngĩ, nũndũ contractor ndanaĩ atonya ũkonekti kana kũthũkũma wĩa wa kwĩkĩa vombo isu imbya vate stima. Nĩ vala yu Kasinga wamenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa mwoo wa kĩw'ũ ũendee na ũthĩnĩkĩwa. Nooka ĩ mpya, pipes syayo ti ũndũ ũmwe na ila syĩnayo vu sya tene. Kwoou ũkarabati nĩũendee nĩ kana vombo syahakikiswe kana pipes ila syũ connect pipes isu kwa ila existing ones, ila sya tene, nĩsyeethĩa syĩ compatible na isu ingĩ. O vamwe nũ, ve na wĩa wa simiti na ũkolokea ku nzĩ nĩ kana wĩthĩe pump isu nĩyongama. pambu ĩno ti nini, vombo ĩno nĩ ya tani 3, na ndĩtonya kwĩthĩa tu o vandũ yilĩlwa ũu no mbaka yaseũvĩsya ũndũ ũla vaĩlĩkĩte. Na vombo ĩla ĩngĩ ĩla ĩtanavikĩte, by 28th July ĩkethĩa ĩtonya kũvika nayo nĩ kana ĩinstaliwe, na vombo isu ithũkũmaa alternatively. Contractor nũnenganie commitment ya kana by taliki 26 mwei ũno ũkeethĩa aminĩte maũndũ ma connections, na test pumping ĩkambĩa immediately, na we hope, na nĩtũkwĩkwatya by the end of this month, kana andũ maitũ, kana early August, vau taliki 2, taliki 3, andũ nĩkwĩthĩa mainyw'a kĩw'ũ. Nendaa kũkũlya andũ maitũ methĩe me patient all the way from Mumoni, kwĩsĩla Waita, Kĩmou, Mwingĩ, ona Kĩomo Kĩthanĩ, kũla matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kĩkũnawa nĩ, kana kĩthĩawa kĩũsambaswa nĩ Kĩmwasco. Ndeto ii nĩneena nĩkĩte consultation na managing director wa Kĩmwasco, Bwana Mũtũnga, nĩ consultation, na nĩkĩte consultation na minister witũ wa kĩw'ũ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mumoni, Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo asu make Lina Mũsangi nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtambĩte ũthyũ ũthyũmũonĩ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, Kennedy Maende easya ateti nĩmaumie siasa makanisanĩ vyũ. Wakayana Lawrence Mutambu akasya, "Just remember ile serikali ingine ilikuwa mpaka na deep state na bado tulifanya juu chini mpaka Ruto akawa president wa Kenya. So we don't worry about what those in government are saying, what Ruto will be." Nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ, nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, Oscar Sudi ataenda home maana anakopi vile Mudavadi anaongea. Hatutaki cheap politics. Ũyũ akasya nzama ya IEBC ipatiwe nafasi ifanye kazi ili taifa la Kenya liende mbele. Nĩ Geoffrey Sika e wĩ Mũlango, kaunti ya Kitui. Mũtongoi TV, vena vata wa Ruto kũzuru Kamba ta mũsumbĩ ũla ũtongoesye Akenya onthe mevo Akamba. Etwa Bernard Mwenze kuma Mbooni. Endeea kumya mawoni maku kana kũtũma maũtũmani kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, kana ũla wa Facebook, Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku no wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maviasala manini Susan Mang'eni nĩwakũlya atandĩthya anini kũsembea kana kũchangamũkĩa viasala isionĩ ila syĩ ũvĩanĩ wa Africa. Aineena ũmbanonĩ wa atandĩthya ma Kĩsomalĩ nthĩ yonthe, ũla ũtwaĩiw'e Ilovi kũnenga akũni ma viasala myanya ya kũtũmĩa ĩvuso ya maũtandĩthya isionĩ na kũkwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ na kũmantha nzĩa sya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte maviasala manini. Mang'eni nĩwaĩkĩĩthya atandĩthya aa kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana atandĩthya aa nĩmatetheka vamwe na kũkwata masoko. The issue of market, and I believe from where I sit that the best and the most significant form of diplomacy is economic diplomacy. Many of these other things that we sit on the table and discuss counts nothing if you cannot feel as equal partners on the table. And the only thing that makes two countries to sit together is the exchangeables, is the trades that happen in between. This is what can address even the conflict that more than often we see in our region. Because if we can trade, you have something to lose, you'll have something to lose. There is no way you're going to fight your neighbor, because you know also you depending on your neighbor as well as the neighbor is also depending on you. So, but how do we make this work? We need to start having African homegrown institution that will come up with African financial system, for example. Because a lot of time, and not just to the Christian Africans, but everybody else who is in this space, we have opportunities under the AfCFTA today, which is heavily underutilized. Last year, we adopted the AfCFTA Secretariat finalized on the protocol of youth and women in trade. But I can bet you that very few young people and women are maximizing that opportunity because of lack of trade financing. The other issue there is payment system and all those other infrastructure. It takes you more than 70 days to take your goods, let's say, to Nigeria, when in Europe it will take you less than a month. I'm sure it could even worse for us to take things to Somali here 'Cause of this infrastructure. So we need African institutions, African financing institution. I'm happy if we have here African Development Bank, African Guarantee. We need to start coming up with financial system that speaks to African culture, speaks to African context, and speaks to African needs, because we are a young, young continent and we are growing young and younger every day. So this is a challenge that even as we talk about anything else, but how do we trade? It is only this trade, if we enhance it, that will help us solve a lot of conflicts that are happening in the region. Atongoi na aatĩĩi ma kyama kya DCP kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtwaĩĩsya siasa sya kũtũnga nthĩ na ĩtina na agenda ite mbaĩlu. Maineenea kanisanĩ wa AIC Subukia nĩ kaũntĩnĩ ya Nakuru, matongoew'e nĩ seneta wa Nyandarua John Methu nĩmaweta kana ũteti wa Ruto taw'o wonzetye ũkwati wa Kenya. O ĩngĩ nĩmendaa IEBC kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũandĩkĩthya akũni ma kura vate kũlikĩlĩĩlwa mayendeka kwĩvathana na ndeto sya amwe ma atongoi sya kana makang'ea kura. Your Excellency, watu ya Subukia wanasikiza wewe. Tuna uchungu sana wakati serikali inachukua misimamo tofauti. Mtu akishikwa amefanya kosa, akishikwa katika sehemu nyingine, unaona ameshikwa Rift Valley, mwingine ameshikwa Trans Nzoia, na mwingine akishikwa katika Mlima Kenya, unaona ya kwamba serikali inatoa tofauti wakati na kesi yake inapelekwa. Ati mwingine anapelekwa na terrorist na mwingine anapelekwa kwa kuchoma vitu. We also want to thank and say, and most importantly and profoundly, tell the President of the Republic of Kenya, we respect him because he's a president, but we also don't fear him. He should not mistake our respect for him as fear. Asidhani kwa sababu tunamheshimu, sisi tunamwogopa. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Saitoti alisema, there comes a time when the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Tukifika mahali tuone kwamba wewe rais, sasa wewe una interest zako zinakuwa mingi kuliko interest za wananchi, itabidi wewe ndio utoke Kenya, Kenya ibaki na wananchi wake. Mwenda mũsyaĩĩsya, nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkani wa wasya ũsu. Twĩamba ũsa ũthyũmũo mũnini ndũsyokethetye katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe. Josephat Mũthĩnzi kuma mũtandaonĩ wa Facebook easya, "Once umepotea njia, lazima mtu wa Mungu awaonye. Hao wanasema rais hafai kuja Ukambani have been there for long time deceiving us with mere narratives." Vamwe na vayetwe. Philip Muosia wa Kakeane, mũthũkũmi ũyũ nĩwambĩĩa siasa. Ruto ona aete ndeke no enũkie ayenda na atekwenda anengane ngalĩ aendee na kwambatya mathooa ma mauta. Ũngĩ akasya, nĩasya silikalĩ yĩekane na mwene nthĩ, nĩtwasoie ũvũngũ woo twĩkomanĩa namo ĩlevenĩ. Ũngĩ akasya, Rais Ruto awache siasa na avike Ukamba. Mũtũa from Machakos. Ndeea kumya mawoni makonia maũvoo maitũ. Nĩtũsyokethetye ĩngĩ, tũendee kũmanyĩthya. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ yaa yenekee. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya kũkũna kura kwa kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura nĩ kana ĩvindanĩ ya ũsakũani mang'uthĩle atongoi ala matekwenda. Aineenea kanisanĩ wa Saint William Mũkalala nĩwaelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kũnenga ndaĩa ene nthĩ ala mamasakũie. Sasa IEBC iko. Si IEBC sasa imeanza kazi. Please, padri, in my absence, in Catholic Church, sijawahi ambiwa endeni mkachague Mwangangi, lakini mtahimizwa sana the kind of leadership that is good for this county, that is good for this ward, that is good for the country. So, hakikisheni mumejiandikisha kwa wingi, so that when that time comes, you go and exercise your duty. Usiseme huyu ni mbaya na unasema ukiwa pale na hujafanya ile inatakikana, hata hukumchagua in the first place. Si ndio? So my humble request is, please, let's ensure we do. Although, lakini, Father, hii serikali iko na shida. Although naona tunasema IEBC ifanye kazi, lakini viongozi walio karibu na president wanasema watamuibia kura. Si walisema in public? Na wengine wanasema hakuna mahali anaenda. Si ni Wakenya wanadetermine, si mtu fulani, si eneo fulani, ni Wakenya wo. Kura yangu, ya bibi yangu, watoto wangu, yako, na kila, si ndio? Sasa hii hawa wanasema hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda aje? Ah, hapana. So, hiyo matamshi ni mbaya, itaharibu nchi yetu. Tunataka ile maongeo ambayo inaleta watu pamoja, kwa sababu watu, Mungu angependa watu wakiwa wote pamoja. Si ni sawa sawa? Tũtambĩte kwĩnĩĩa maũvoo maitũ ma mwendwanĩ wa saa 1, ĩmwe katĩ wa maũtũmani. Ma MP ma Ũkamba makwatĩĩa Ruto maĩ maũthũkũma, ĩndĩ o namo makenũka vamwe nake nĩ makaũka kĩkĩma mboonĩ. Ũngĩ akasya Ruto ona akauya ndavĩta Michael Kioko. Mũtongoi TV atongoie kai mũsumbĩ eke maendeeo Kenya yonthe nũndũ nowe mũsumbĩ na tũi nongi nĩ Peter Wayata. Ruto ona ooka Ũkambanĩ athokw'e nesa, ĩndĩ 2027 no Kalonzo nĩ Charles Mombu kuma Ĩtoleka. Nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Syaũngama saa 3, nĩtũkwĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.